Bratine moje, prije nego što i postimo, obavezno sad svi lajkujte ovaj video. Želim da u roku od sat vremena izdominirate sa tim lajkovima. Također, kogod još nije postao bratine, neka lupi taj subscribe i postane najjača brate na Balkanu. Idemo još malo tih 290.000 subscribera, znači brzo, ma brzo, brzo, brat moj, halo, nemoj zajebava. Također, da, nemojte zaboraviti da upalite to zvonce, da bi vam došla notifikacija kako što ne izbaci neki novi video. Uglavnom, šta danas radimo, igramo ponovo jednu jako, jako zanimljivu mapu. Kako sam došao do ove mape, pa sad ću vam ukratko ispričat, znači kontam ti ono šta snim tamo vamo i nađem jednu jako jako staru mapu, a pritom jako jako popularnu mapu i vidim dosta komentara. Ukratko tim komentarima vidio sam da su neki ljudi bukvalno razbili svoj računar, pa do toga da su neki ljudi izbrisali Minecraft. Da li će to Sonetu da se desi, vidjet ćemo, a odmah na početku da vam također kažem da tačnije da je prvi 5 levela jako jednostavno, znači tu vam bukvalno služi kao neki tutorial, o čemu se tačno radi, pa sad ovo, znači Minecraft blokovi nestaju, tačnije ovaj svit se briše, tačnije ovi leveli i ne znam dokad ću govor, tačnije ok, znači ne smijem umrit na ovom prvom levelu zato što je jako jednostavan, znači ono ne, ovo je znači najjednostavniji level, ok, ok, hopala i to je to, prvi level je gotov. E sad drugi level, tačnije drugi, treći, četvrti, iz levela u level, znači sve brže i brže svijet nestaje, tačnije level nestaje. Ajmo Šone, ajmo, bravo, bravo, je vidiš, sad, ovaj blok me mogu sad kuštat smrti, da ne vjeruješ, ne znam otkud mi ova jedna smrt, kad sam ja tu umrio, ja se iskreno ne sjećam, ali bože moj, idemo dalje, za iste pare, kakve pare, Balan Šone, šta pričaš, jel tu još neko nije lajkuo video, ne znam u čemu je problem, znači lajkuj brat moj Balan klip, nemoj zajebavat, lupi subscribe i upali zvonce, ajmo, opa, opa, opala, opala, bravo Šone, bravo Šone, drug, ma šta ti je, ma drug, ma šta ti je, Balan, Balan, dobro, četvrti level je tu, ovaj level vjerujem da ću isto tako jednostavno i lako prijeći, opala, ne, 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 opa, opa, molim te Bože, ne, ne, pa ja sam glup, pa ja, šta sam ja kontu ovdje, šta sam ja, dobro, dobro, ne, veze, umru sam, znači, jednom, Bože moj, tačnije imam dvije smrti, opet kažem, ne znam odakle mi ona prva smrt, ne, nemam pojma, znači, ne sjećam se da sam umro, ali, Bože moj, ako igrica kaže da imamo dvije smrti, znači, imamo dvije smrti, opala, opala, ne, ne, gotovo, znao sam da ću ovdje failat, polako, Blanša, polako, Šone, polako, do duše, ne smijem baš ubit, ono, polako, ne, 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 dobro, dobro, živ sam, oj, odavde ako se izvučem, znači svakam čast, opa, opa, bravo, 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 oj, dobro, dobro, gdje sad, kud sad, može li ovdje, može, može, bravo, opa, opa, jel mogu, jel moguće, brat mu, oj, nije, oj, pa tačno, da sam ovo sad prešao, znači ovo da sam sad prešao, ja mislim da bi tu bilo, znači, ende, ende bi bilo, znači, koliko sam, više sam imao sreće nego pameti, dobro, dobro, bravo, bravo, svakam čas, znači izdominirao sam, ovaj još je level lagan i mislim da posle ovog nema laganog levela, znači onda ako priđeš prešus, ako ne priđeš logično nisi, zašto sam ovdje sad ovako zastuo, jes vidio ovo, blokovi mi nestali, znači pogide isto ništa, pogledaj sad koliko brzo nestaju blokovi, polako, polako Bola, nemoj sad da se raspadaju, alo, alo Bola, i a logičnije mi je da se raspadaju ovi iza mene blokovi, vidiš, zašto sam ja sad ovdje izgubio brzinu, zašto ovaj moj skin u Minecraftu nije skočio kako treba, ajmo, polako, ubrzaj Šone, ubrzaj, opa, o, ne, iz nekog razloga, znači jednostavno mi prestani sprintat, prestani da mi sprinta ovo čudo, ajde sad, e vidiš, nemoj im to rad Bož, ajde molim te, ajde Bola, ajde, ne, uj dobro, ne, nije dobar. Mislim da sam na ovom levelu najviše umro, znači puta, mislim da mi je ovo level, znači, opa, no, op, o, oj, ne, pa jel moguće ovo, počnem već polako da shvatam zašto su neki ljudi razbijali računare, ili na primjer izbrisali svoj Minecraft, pa nemojte se iznenati, ako vidite da ne bude više Minecrafta na mom kanalu, ili jednostavno, znači, vidiš, ako vidite da uopšte više nema klipova, to znači da sam razbio makontaž. Ja sam već počeo da zaplićem jezikom, znači gotovo je, živci su već počeli da igraju, ende, ajde molim te Bože, ajde Bože, opa, bravo, sad ću da priđem, sad prelazim, tu, Bože,
To bože, znači evo ga, šesti level, evo odavde sad sve počinje, znači hvala Bogu nisam puno puta ni umro, samo 13, maja majmune, maja bravo, sad šta sam im cold blood, aha, vid, odbacuju me brat moj, dobro, opala, u ovom se sviđa brat moj, ovom se sviđa, znači odlično, nemoj majmune, nemoj konju, neću, vidi glupana, što nećeš da skočiš kako treba, vidi ovo, vidi al me istrula, joj pa jel mo, dobro, živ sam, šut, već sam se bio predu, ali kud sad, ende, ne mogu ja ovamo nigdje skočit, gdje da skočim, moj borazer. Mogu li ovamo nekako, ne mogu, mogu se vratit, ne mogu, znači uzmi ubij se, ne može. Ajmo sad, hopala, bravo majmune, opala, to je tu, sad te imam, sad prelazim ovaj level, bravo, ajde, molim te Bože, ajde, sad prelazim ovaj level, 100%, osjećam ga, ne, pa što neće da skoči, ja skačem, pa nije normalno života mi. Pa života mi nije normalno, ajde molim te Bože. Pa ajde, ja u ovom klipu samo što govorim, ajde, znači ko izbroji koliko sam puto, eto vidiš ti šta sa mnom dešava. Znači puta koliko sam, ne. Znači ko izbroji koliko sam puta rekao, ajde, svaka mu čast, nek napiši dole u komentarima, mada čisto sumnjam, prosto ne vjerujem da je to moguće izvodljivo, ali Bože moj, ajde sad, ajde, evo vidiš opet, ajde. To je to, sad prelazim! Jel moguće da sam prešao sad, majko moja mila? Znači kad sam se najmanje nadao, brat moj, ja sam uspio da pređem, svaka vam čast. Ajmo dalje, okej, okay. Ojoj, ali ovdje nestaje, ajoj, ajde. Opala, bravo, ne. Pišite svi dole u znak podrške, hashtag Šone ajde. Znači, hashtag Šone ajde, ko god napiše hashtag Šone ajde, dobija srce na komentar sad i odmah. Joj bože, evo ga, tu legendu, tu, opa, ne, živ, bravo, neću ići na onaj blok, nemam vremena, ne. De bola, nestani, kuć da. Oj. Ajmo, bravo legend. Bravo, kako sa, ajde. Dobar. To je to. Ajde svi da igramo. To je to, ja ovo prelazim. To. Ne. Aj. Dobar set 2, gledaj sad ovo, ovo se prelazi nikad bolje, nikad brže, aj što ne majmune, prelazim ovo braćo, prelazim mal ne reče iz prve, pa pogide, pa dok ja kažem prelazim, znači failam odmah, neću prijeći ovu zagodnu, možda bude efekta braćo moja, ajmo, možda brže prijeđem, a tako je, nikad neće završiti ovu mapu, nikad, samo to treba da govorim, znači, bravo što ne legendo, ovo je patnja, vidi blokova što nestaju, znači brzina u svjetlosti, okej, dobar, živ sam, okej, dobar, joj, ja ako ne prnem u ovom klipu neću nikad, ozbiljno, kao previše, ako budem izlazio iz kadruva, jebi ga šta je tu, znači, o tom potom, znači, moram, očigledno je, op, ne, vrace, ne, pa ne, što me trulo igrica, ne, joj, ajde, taman da ja skočim, on nestade, taman, ma ne mogu da vjerujem, 22 puta sam umru, halo, vidi ovo, vidi patnije, vidi ovo, marš govno jedno, to, ako se odavde izvučem, ja sam pro neće izvuć, pa logično, što bi se izvuku konjino ona jedna, konjska, što bi se ti izvlače, inače pišite mi dole u komentarima da li vam je ova mapa zanimljiva, zato što meni jeste i nije, a zašto to kažem, e pa zato što, razumiješ, u jednu ruku se nerviram, u drugu ruku, razumiješ, mi, mogu vam reći i mal ne reći odgovara, ne odgovaram nikako, znači dobro sam ja rekao, nikad ja ovo neću prijeći, nikad ja ovu mapu neću završiti, a možda i hoću vidjeti ovu,
Konjino jedna skoči, pa ne tu, moje burazeru, ne tu, joj, ovo je igra, ne daj ti Bože nikom, znači ovo igra, ne daj ti Bože nikom, vjerovatno sam se ja do sad ponovio u ovom klipu, znači ponovio sam neku riječ 16.000 puta, ali Bože moj, bez komentara, smir se šone, ajde, opet ajde. Pa šta je ovo, što nestaju, šta mi ovo radi, bolav, pa nemoguće, ovo je nemoguće prići. Vidio ovo, skoro 30 puta sam umru u klipu, halo, halo igrice, halo, futbal, halo. Pa što majmune, što ne skočiš, pa nije to 16 blokova, budalo jedna, znači pa ja ne mogu da vjerujem, znači da ima puno blokova da preskoči ovaj moj konj, pa ajde, dobar. Mhm, odlično, bravo, bravo, to je to, ajde, evo ga, evo, oj, oj, kako se izvuče, 10. level, probat ću, braćo moja, slušajte me ovako, ovo sad ako ne uspijem da priđem iz prve, to je to, video se završava, a vi ako želite nastavak, pisat ćete dole, znači pisat ćete dole, komentar sad ćete, tako da, ajmo, znam se ovo priđem sad iz prve, znači bio bi najveći car ikada, oho, opa. Moram još jednom i neću više, životam neću više, ne, dobar, živ, ne, pa što nestade, halo, joj, morat ću, još jednom neću više, evo još jednom obećajem, neću više posle ovog, znači ako ne uspijem, Bože moj, znači idemo dalje, da biste vidjeli drugu epizodu, znači morat ćete to, boga mi, da pišite u komentarima, zato što ja bi, dobar, živ, to Šone legendo, hashtag Šone pro, ništa braćo moja, ovdje ćemo da ovdje, malo sam zbunio braćo moja, ne veze, ništa neobično za Šoneta, iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom videu, ako jeste ostavite taj like, ostavite taj subscribe, pišite dole u komentarima, opet ću ponoviti za nastavak, to je to, veliki pozdrav Šoneta, vidimo se, čujemo uskoro, poj!